nami dohot boru nami. Soal kelakuan ndang pola huboto hami, hamu na dua masibotoan. Alai hupatangkas hami jo hamu na dua, pangarantoan do hamu? Molo pangarantoan do hamu, manang andigan tingki ni ari na laho mulak hamu, sai sibaganding tua ni orang tuamuna on. Anggiat ma sirang ni Debata, diiring-iring Tuhan ma hamu. Sahat tu na mangalului pansarian pansamotanmu. Alai parjolo sidohonon nami sian hami pomparan ni ompunta Sorari Somalena, boru bere nang ibebere. Molo adong arisan disan, punguan ni Sonak Malena pammangna, ate si Raja Lona. Ihuthon hamu i amang da. I na bagus do i. Punguan ni pomparan ni Sonak Malena. Ihuthon hamu. Boru anak i manuhuk hamu. Boru Manalu. Boru Manalu. Masuk di hamu disi. Iya, tulang. Mandapot tu pan di molo mangihuthon i ate. Jadi ma, i ma jo hata poda sian hami. Sada tamba sada na dua molo di parsikolaan. Molo di sonari, sada ma rohamu. Na laho mangalugahon ngolu-ngolu siganup ari. Parjolo muse, hormat marnadua-dua. Nang marpihak da. Tu pihak ni si pihak bawa, ho ito. Ingkon malo ho manganju, molo pangarantoan songon nangkaningan i da. Among, nga mangan hamu, inong. Songon i muse hela. Inong, inna ma tu simatuana. Ndang sala i da. Jadi ma, i ma jolo poda sian hami tu hamu hela nang boru. Jadi songon on ma, ulos na boi tarpasahat hami. Molo on ulos ni badan, ulos ni badan do on. Anggo sigomu tondi Amanta Debata. Sebelum hupasahat hami, tipis hapala sian pomparan ni ompunta Raja Somalena boru bere ibebere. Asa bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru boru. Eme sitamba tua parlinggoman ni keramatmu. Debata sidok tua, sirsir ma hita di parorot. Di haroro nami, di silas ni rohamuna, las do tong nang rohanami. Alani i bere, manang di dia pe ho marsogot tinggal. Da, tarlumobi di ho bapahan. Ingot hatangkon da, berengkon da burju do. Alai unang pola disuruhon ahu tu gareja on. Unang disuruhon ahu tu pesta. Alai arahon, togihon. Olo do holan marsuru, iba nang dohot inanta niba nang. Ate, ingkon rap do hamu na dua mamuji Tuhanta. Ate, amang da. Asa purung jadi badia, jengga-jengga jadi pinasa. Asa hatop hamu na dua tong marlungun. Asa pasahaton ni Tuhan tu hamu angka basa-basa. Anak manang boru pe taho na gabe boha bajumuna. Partingkian on pasahat tu hamu dongan tubu. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita punguan tingki on. Ima tutu dison bere, ro do hami punguan Toga Simamora, boru, bere, ibebere sian 50 na didohoti omakmu. Jadi torop so piga pe hami, las ma rohamu bere da. Dison diboan hami do ulos na ganjang, mura do on. Unang bereng sian argana, mura do. Asa mura rejekimuna da. Jadi dohononku di berengku, di Jakarta pe hamu mulak tu Jakarta, adong punguan Toga Simamora manang Toga Manalu, masuki da bere da, na denggan do i. Marhite i ma hita boi mamuji Tuhan. Jadi dohononku di berengku si Pakpahan, memang nga leleng hutanda ho Pakpahan. Sama-sama boi dohonon hita di 50 ate. Jadi burju ma ho, parjolo ma lului harajaon ni Debata, baru tambai ma di hamu angka ondeng. Jadi dohononku di hamu na dua, iring-iring loksa-loksa, hatop ma habing-habing hutup marompa-ompa. Lomak sulu juang, lomak sulu naboan. Tu dia pe hamu mangalangka, totop ma diramoti Tuhan. Ito, dison ito adong do anggaran dasarta dohot ulos sian punguanta. Jadi sian hita laho tu hita do ito da. Jadi las ma roham. Jadi ahu bege nangkin parbahul-bahul na bolon do ho memang ito, tanda do ho boru ni raja. Jadi dohononku ito, tali paksa ma togu-togu ni horbo, andor hatiti ma togu-togu ni lombu. Pengpeng saur matua ma ho ito, pairing pompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i boan hami anggaran dasar, tintin na tinopa, peak di pinggan pasu. Molo tung songon on pe anggaran dasarta, sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Pasahat hami ma, manguduti ma muse tu tulang nami si Ombing. Santabi, dongan tubu nami, ulaon hami huta on. Gabe jala horas, mauliate, dongan tubu nami na di huta on. Masuk, oke. Jadi, jadilah rumah tangga yang baik. Jadi, jangan terus sana kemari, saling mengasihi, terutama kepada mertua. Ya, mertua laki-laki, mertua perempuan, dari pihak laki-laki perempuan, jangan saling mengasihi. Harus saling mengasihi. Jangan ada membeda-bedakan. Menjadi rumah tangga yang bagus. Apalagi kalian di perantauan, saling menelepon, ya. Jadi itu saja dari opung kalian, Sihombing. Mauliate, lanjut. Pasahat roha nami, mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa, ima di siala asi dohot holongna dope tu hita di apala sadari on, ima di na manjalo pamasu-masu parbagason, pardongan saripeon hamuna sian tonga-tonga ni huria i, marhite-hite naposona. Tarlumobi ma anggingku siulu, itanda ho do au ate. Itanda ho do, maramboru do au. Jadi santabi ma, na i hoa, parusoran ni angka partuturon di hita Batak ate. Jadi songon hami sian hula-hula naposo ma sian iboto. Sabotulna nian, suang kolo aku na tuari na minus na toma. Na taringot au tu eda. Jadi inda naung lalu-lalu mate. Jadi ima, anggiat ma tutu dipasu-pasu Tuhan ma pardongan saripeonmuna tu joloan on. Dohonon ma songon dokkon ni natua-tua, dipatikkon hutur ma inna topi ni tapian. Tung tu dia pe hamu madua mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Jadi songon di iotong i ma santabi nantulang da. Dohonon ma tutu songon tu iboto niba, andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Pengpeng saur matua ma ibotongku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma sian hami hulahula naposo, mauliate ma. Pengantin baru. Nangkaning nga dibege hamu nangkaning jamita ni ima pandita i. Pausur-usur ma di bagas roham da. Denggan ma parumahtanggamuna, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di ala asi dohot rohana do umbahen boi torang ari, semua diberkati Tuhan. Ini teruntuk pengantin ya. Kalau dari nantulang bilang, intinya takut akan Tuhan, itu aja. Ya kan? Nah, begitu juga dengan Ompung Arga ya, Ompung Arga. Semogalah ke depannya semakin maju. Nah, mudah-mudahan nanti si Nambos maju, udah saur matua mamak ya Nambos ya. Nah, jadi songon hata ni natuatua mandok, palintang ma inna pagabe, tumundalhon ni sitadoan, arimuna ma gabe asal ma hamu marsipaolooloan. Pinantikhon hujur ma inna tu topi tarian, tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapot parsaulian. Adong do dison ulos sian huta da, sekalian ma annon dapot nami da. Mauliate ma. Di berenami dohot borunami. Bereng hamu ma inang, on ma torop ma hami hulahulamuna. On ma angka tulangmu. On nantulangmu, on ompungmu. On dison do hami sisada tangiang laho paborhathon hamuna. I ma na mamungka rumah tangga na imbaru hamu. Manjalo pasupasu parbagason marhite naposona sian bagas joro i. Sidohononnami songon ojahan ni parrumatanggaonmuna. Ingot hamu hata ni amanta pandita i. Ndang gabe ingkon ho di bagasan rohana i. Alai hatahon ma hata ni Tuhan i na tingkos. Asa gabe dapotan ngolu ho di dia pe ho maringanan. Dison hami ro ma pasahathon ulos. Tung songon dia pe na boi paborhat hami ulos tu hamuna, berenami dohot borunami, las ma rohamuna. Asa dohonon ma tong songon nidok ni natuatua, tubuan laklak antong tubuan singkoru mardongan bungabunga. Asi roha ni Amanta Debata. Tubuan anak hamu antong tubuan boru, tangkas donganmuna sahat tu na sarumatua. Asa bintang antong na rumiris, angkup ni ombun na sumorop di Purbatua. Pintaon ni ulaonta sadari on. Anak pe di hamu liat diri, boru torop, donganmuta tangkas sahat tu na sarumatua. Asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat tinogu tu bontean. Hupasahat hami ulos on tu hamuna berenami. Sahat ma hamu leleng mangolu, jumalo panggabean. Amang na malo nami. Gabe ma sian hami pasahathon ulos on ma hami tu berenami dohot borunami. Baen damang ma tangkas gondangna na hombar tusi. Susah. Masiganjang-ganjang. Jongjong hami parmusik. Jumolo hami marsambagi. Erdeng ni erdeng, sibunsu ni hotang. Ise na binereng si Oliwa. Erdeng ni erdeng, sibunsu ni hotang. Ise na binereng si Oliwa. Jago. Erdeng ni erdeng, sibunsu ni hotang. Ise na binereng si Oliwa. Erdeng ni erdeng, sibunsu ni hotang. Ise na binereng si Oliwa. Sahat-sahat ni solu. Sai sahat batuan tea. Leng hita mangolu. Sai sahat tu panggabean. Erdeng ni erdeng, sibunsu ni hotang. Ise na binereng si Oliwa. Erdeng ni erdeng, sibunsu ni hotang. Ise na binereng si Oliwa. Tangkas ma i antong patupaon nami ulos laho manogu bere nami tu bagasmuna. Asa songon nidok ni natuatua, ai tangkas huida hami do ulaonta sadari on. Didok natuatua, silallam i na uruk-uruk, antong silallam ma i Toba. Na metmet ndang adong na marungut-ungut, na magodang sude marlas ni roha. Ai ma tutu. Ala ni las ni roha nami on ma tangkas hupatupa hami. Dison hami jongjong hulahulamuna. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa harbangan antong dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Asi roha ni Amanta Debata. Dung singkop ulaonta on, sahat ma hamu ampuonmu angka na uli, sahat ampuonmu na denggan. Asa turtu inna duhur, tiotio inna lote. Sude pasupasu na hupasahat hami dohot sude na pinasahat ni angka pasupasu ni natuatua, ampuonmu tangkas martonga ni jabu. Asa sahat inna solu, sahat dibahen holena. Nunga tung tangkas simpul ulaonta di bagasan sadari on di bagasan dame dohot las ni roha, sahat ma hamu gabe sahat tu parhorasan. Amang na malo nami, naeng tangkas ojakhonon nami bere nami tu tonga ni bagas ni lae nami on. Nunga tung tangkas diantusi ho, amang. Molo ulaon na songon on, disi do gondang mulamula, disi gondang somba, disi annon gondang liat, laos padomuonmu do i dohot gondang sitiotio. Antong naeng hupasahat hami tu damang.